Bal için binbir derde şifa denmektedir. Balın adı Kur'an'da da geçmektedir ve balda şifa olduğu söylenmektedir. Balı en çok kahvaltılarda tüketiyoruz. Ayrıca şeker yerine de kullanılabilir. Faydalarını öğrendiğinizde belki de balı şeker yerine kullanma alışkanlığını edinebiliriz. Kullanımı ile ilgili püf noktası ise farklı balların birbirine karıştırılmamasıdır. Aksi takdirde faydalarından mahrum kalınabilir. Dünya Sağlık Örgütü ve konuyla ilgili uzmanların önerisine göre günlük tavsiye edilen tüketim miktarı bir yemek kaşığıdır. Balın en büyük faydası öksürük tedavisindedir. Hatta akciğer yaraları ve veremle tedavide bile faydalı olduğu söylenmektedir. Öksürük ve üst solunum yolları tedavisinde ilaç gibi kullanılabilir. Özellikle çocuklara öksürük şurubu vermek sakıncalı olduğundan baldan faydalanılması tavsiye edilir. Antibakteriyeldir. Bu yüzden solunum yollarındaki yaraları kapatmakta faydası vardır. Antibakteriyel olduğu için sadece solunum yollarındaki yaraları değil, mide ve bağırsaktaki yaraları da kapatır ve mikropları temizler. Antibakteriyel olduğu için de bakteri oluşumu ya da mantar oluşumu gibi sebeplerle bozulmaması kendi doğasının mucizesidir. Bağırsaklar için kullanımında bir püf noktası vardır. Aynı balı ılık sıcak su ile karıştırarak tüketirseniz kabızlığa, soğuk su ile karıştırarak tüketirseniz ise ishale iyi gelecektir. İç organlardaki mikropları temizlerken kandaki atık malzemeleri de toplar ve atılımını kolaylaştırır. Enerji vermesi de ikinci en büyük faydasıdır. Hatta zayıflamak isteyenler her sabah ılık suyla karıştırarak tüketirlerse zayıflamalarına yardımcı olur. Çünkü metabolizmayı hızlandırır ve bunu yaparken de bal ile su karışımına limon ilave etmek de kilo oluşturmak için daha da faydalı olacaktır. Sadece iç organlardaki yara ve mikroplara karşı değil, ciltteki yaralara karşı da kapatıcı bir özelliği vardır. Hatta cilt maskesi olarak dahi kullanılabilir, yüze dinçliktir. Balın tüketiminde dikkat edilmesi gereken kişiler şeker hastaları ve 1 yaşın altındaki çocuklardır. Faydadan çok zarar verebilir. Şeker hastalarının kullanımı mümkündür. Ancak doktorlarının müsaade ettiği dozajda olmalıdır ve tavsiye edilmektedir. Yapılan araştırmalar neticesinde size tavsiyem her sabah aç karnına 1 kaşık bal yemek, 1 kaşık bal yemek.